Selâm aleykum, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bu Prime informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki bir saat bu studiyada yayınımızğa qoşulacaq musafirimiz ile beraberlikte biz soñki aktual meselelerni laf etecekmiz ve bu künleri biz bazı tarihiy adiselerni de añamız, elbette ki, ve olar aqqında da muzakere etmege planlaştırdıq, çünki er angi bir qırımtatar halqınıñ tarihinde yüz bergen adise, bugün de bugün olğan vaziyetimizge, yüz bergen adiselerge tesirini köstere ve bularnen nasıl küreş etmek kerek olğanına dair farqlı-farqlı yollarnı ve çezimlerni qıdırmaq lâzimdir. Ve o sebepten biz farqlı meselelerni köz ögünde bulundırıp, yayınlarımız çerçivesinde yayınımızğa qoşulğan musafirler ile beraberlikte laf etemiz ve beraber canlı yayında bazı çözümlerni qıdırmağa tırışamız. Sizler de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz, daima bizni YouTube saifemizden seyir etmege imkânıñız bar. O sebepten abune olmağa unutmañız, eger ki, meni izlegenler arasında da abune olmağanlar olsa, çünki şimdi Rusiye Federatsiyası, misal olaraq, soñki vaqıtları sputniklerge ciddiy böyle bir ataklar, saldırılar, ücümler kerçekleştire ve tünevin, misal olaraq, Astra sputnigine ve daa bir çoq diger uydularğa Rusiye ücümler kerçekleştire ve yayından bazı telekanallar ve biz de olarnıñ içerisinde tüşeler. Ve elbette ki, bularnı ğayrıdan tiklemek içün, bağışlañız, bularnı ğayrıdan tiklemek içün biz vaqıt lâzim ve bu vaqıt içerisinde ATR telekanalınıñ yayınlarını qaçırmamaq içün YouTube saifemizge abone oluñız. YouTubenı, yani Rusiye o qadar da çoq fazla imkânı yoqtır bloklamağa. O sebepten, sayğılı arqadaşlar, siz de anda abone olsañız, bizim 101 yayınlarımıznı qaçırmazsıñız. Ve aynı zamanda layk qoymağa, elbette ki, unutmañız. Ne qadar çoq layk olsa, o qadar çoq diger vatandaşlarımız da bizim yapqan haberlerimizni köre bilecektir. İşbu yayını men Qırım, işğal etilgen Qırımdan kelgen soñki haberler ile başlamağa isteyim, çünki rus işğalcileri qırımtatarlarğa binaen repressiyalarnı ve basqılarnı devam ettirmege devam ettireler ve misal olaraq bir ay içerisinde ekinci defa qırımtatar aq qorçalayıcısı, Qırım birdemligi teşkilâtınıñ faali ve koordinatorı Lütfiye hanum Zudiyevağa qarşı 2000 rublelik para cezası berdiler. Ne içün? Serbestlik sözüni suistimal etkeni içün, sanki dersiñ. Elbette ki, Lütfiye hanum özüniñ içtimaiy ağlarında Radio Azatlıq aqqında mesajlar yazğanı vaqıt ve olarnı qayd etkeni vaqıt, Rusiye qanunlarına köre, sanki dersiñ, olarnıñ bu yabancı agent olğanını belgilemesi kerek edi, amma o bunı yapmadı ve bu sebepten oña Serbestlik sözüni suistimal etkenine dair cin dava açtılar, memuriy dava açtılar ve Lütfiye hanım Zudiyeva tabi ki, özüniñ qabaatını iç bir şekilde tanımay, çünki bu açılğan davalar Rusiyeniñ qanunlarına bile qarşı kele, amma ruslar tabi ki de buna iç bir şekilde nezaret etmeyler, baqmaylar ve qulaq asmaylar. Amma manaçıq tapmaq kerek qırımtatarlarğa basqılar yapmaq içün. Ne içün? Çünki Lütfiye hanım Zudiyeva Qırımtatar aq qorçalayıcısı olaraq daima işğal etilgen Qırımda qırımtatarlarğa binaen yapılğan basqılarnı, repressiyalarnı, tintüvlerni, demek, mahkemeler ve ilâhre farqlı-farqlı mecralarda köstergen ve bularğa susmağan faal vatandaşlarımızdan ve halqımıznıñ sadıq evlâtlarından biri ve tabi ki de ruslar onı susturmağa isteyler ve böyle küçük-küçük cezalar berip susturacaqlarını tüşüneler, amma nafile, biz bilemiz, sadece Lütfiye hanım Zudiyeva degil, bir çoq diger Bizim semetdeşlerimiz, işğal etilgen Qırımda yaşağan vatandaşlarımız, safdaşlarımız, Qırım birdemligi teşkilâtınıñ azaları olsun ve ilâhre, olar on yıldan berli özüniñ işlerini yapalar, yapmağa devam eteler ve olarnıñ arasında bir çoq vatandaşlarımıznı apishanelerge qapatmalarına baqmadan, repressiyalar ve tintüvler ötkergenlerine baqmadan, vatandaşlarımız kene de qarşılığını köstermege devam ete. Ve bu qarşılıqnı ruslar er taraftan artıq is etmege başladılar. Em işğal etilgen Qırımnıñ içerisinde halqnıñ köstergen bu narazılığı, em de Ukraina Silâlı quvetleriniñ ve hususan istihbaratınıñ Rusiyeniñ arbiy. arbiy noqtalarına yapqan darbeleri rus işğalcilerine ciddiy kerginlik olarnıñ arasında yarata. Misal olaraq, keçenleri Canköy ava arbiy ava limanına Ukraina istihbaratı ciddiy böyle bir ücüm kerçekleştirdi. Tünevin bu aqta çoq fazla malümatlar yoq edi, sadece yerli telegram kanalları bu aqta malümatlar bere edi. Rus işğalcileri de tabi ki de susa, yani olarnıñ ava savunma sistemleriniñ çalışmağanına dair olar açıqlamalar zaten yapmaz. Amma Ukraina Silâlı quvetleri bugün bu malümatnı tasdıqladılar ve Canköy de yerleşken rus işğalcileriniñ arbiy ava limanlarına yapılğan ücümni Ukraina Silâlı quvetleri resmiy şekilde tanıdı ve Ukraina istihbaratınıñ muvafaqiyetli bir operatsiyası olğanına dair açıqlamalar yapıldı, sayğılı arqadaşlar. Şimdi yayınımızğa Milliy Meclis azası Riza ağa Şevkiyevni davet etmege isteyim. O bizle canlı bağda. Riza ağa, selâmü aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, hayırlı aqşamlar. Riza ağa, Canköyge yapılğan ücümlerge siz nasıl qıymet kesesiñiz? Yani siziñ umumiy duyğularıñız nasıl? Bilesiñiz, soñu zamanlar Kiyevde çoq ava çoq bulutlu, yağmurçıqlar yağa, böyle küneş körünmey. Bekleymiz o küneş olğanı, şu arada bu Canköyde olğan bir patlavlar bizge bir kün kibi körüne. Oña çoq quvanç, quvanıp başlaymız. Duyamız, ukrain armiyası yuqlamay ve areket yapa, em iç ta, iç ta işğallıqqa dayanmacaq ve böyle atak yapıp tırışacaq, tek Ukrainanı bütün degil, Qırımnı da boşatmağa çareleri olacaqtır. Onıñ içün bu quvançlı haber olğanınen aman-aman gece-kündüz televizion, internetlerge baqıp, ep yañı malümatlar beklep baqamız. Tek biz degil, bütün halqımız asla, siz doğru ayttıñız, YouTube informatsion programmalarını şey, Qırımda da baqıp olalar ve bütün halqımız bu YouTubeten olsun ya başqa saytlardan olsun baqıp quvanalar. Quvanalar degen soñ, o bek doğru bir laftır, halqımız böyle areketlerge quvana ve böyle areketler Qırımnı serbest olmasına yaqınlaştıra. Onıñ içün bizler de qoşulamız bu quvançlı haberlerge. O, birinci degil, ekinci degil, soñu degil, devamı olacaqtır. Birincide, bilesiñmi, nede quvandım? Soñu zaman, er zaman laf kete, mına Amerika bücet, bu para desin, kongress keçirmedi, ep tartmışlar kete anda. O qasevette biz bütünimiz, epimiz qasevette qalamız, para kelmese, bu silâh da kelmeycek, snarâdlar kelmeycek, raketler kelmeycek. Ne olacaq bizim Ukrainanıñ alı, eger bu tez-tez başlamasa dep, bir qorquv er zaman kele edi, sanki Para endi o qadar zaman çezilmey, bizim silâh anbarlar boşağandır ve ruslar şimdi basqın yapacaqlar. Ebet, olarnıñ propagandaları da bizden dünyanı qorquzmağa tırışa. Amma bu Canköy atakanı körgen soñ başqa fikirde ola halqımız. Cemaat, bütün dünya Ukrainanıñ anbarları boş degil, raketleri bayağı da bar, snarâdları da bayağı bar, soñğu patron da qalmadılar, onıñ içün azırlıq kete, bu Rusiye ordusına qarşılıq köstermege çareler bar. Endi mına şey, bek büyük işanç bar, Avropa Ukrainağa qol uzata, Avropa başladılar añlamağa. Eger Amerikada böyle bir tartışmalar olğan soñ da bu bücet paraları çezilmeycek olsa, Ukrainanı havflı alğa qaldırmağa Avropa Birligi imkânı yoq. Olarnı onı bek yahşı añlaylar ve ket-kete, kün-künden azırlıq yapalar. Şu paranı da cıymağa tırışalar ve çeşit böyle mehanizmalar tapalar silâhnı bermege Ukrainağa. Ve birincide Ukrainağa bildirdiler, Avropa Amerika asla çevirilse bile çetke, Avropa Ukrainanı taşlamaz ve Ukraina Ukrainanı Avropa qorçalacaqtır ve birliknen Rusiyege qarşı cenk etecek etmege azırlıq azırlıq bildireler. Ebet, Amerika çetleşmez, onı da biz añlaymız, amma bu soñu zaman bu politikler, oyunlar bizni çoq qasevetke qoya. Ebet, biz de añlaymız, mına başqa zamanlarını da böyle oqup çıqqanda, Amerika, asla Zapad ükümetleri er şeyi parağa bağlı, bizneske bağlı. Biznessiz olarğa bir iş olmay. Onıñ içün ne zaman Ukrainağa para berilecek, bir yardım etilecegi baqılğan soñ, birinci yerde bu politikler, kongressmenler tüşünip azırlıq tutalar, saylavcılarğa ne aytacaqlar, ne içün olar qol tutalar bu Ukrainağa yardım bermek içün. Eger olar tapsalar bir sözler, añlatmalar saylavcılarğa, bu yardımlardan soñ Amerika daa bek quvetleşecek, Amerika bu yardımlardan soñ daa ziyade para qazanacaqtır ve yaşayış Amerikada daa güzelleştirecek, güzelleşek dep öyle dovodlar, öyle fikirler tapıp Amerika saylavcılar ögüne peyda çıqarsalar, o zaman olarnıñ qolları çezik olacaqtır da, azır olacaqlar bu 61 milliardnı Ukrainağa ayırmağa. Eger olar böyle sözler tapıp olmağan soñ, başlaylar çeşit, biz de añlaymız, olarnıñ arasına Rusiye agentleri büyük işler alıp bara. Em çoq büyük işler, bazı bazı kongressmenlerge asla sanki FSB agenti dep aytıla bazı politikler. Öyle büyük işler alıp baralar Rusiye taraftan. Ana, olarnı epsini toplap baqqanda, bu küreşte yana da Amerika halqı, Amerika politikumı Ukraina tarafını tutacaqlar. Ve şu arada da saylavlar yaqınlaşa, Biden ve Trump ekinci tarafta, olar da başlaylar özüniñ bu saylavlarnı yeñmek içün Ukraina, Rusiyeniñ cenkin nasıl etip qullanmağa da, faydalanmağa da, ve saylavcılar olarğa rey bergenler. O da bir ağır mesele olmalıdır, çünki demokratik ükümetlerde saylavcılar böyle qolaynen satılıp alınmay, olarğa er zaman informatsion berip, añlatıp, tarafdar yapmağa tırışalar. Onıñ içün de şey, meselâ, Trump böyle bir başqa bir taktikağa keçken kibi oldı, Ukrainağa yardım etmemek endi böyle. sözler qullanmay, yardım etmek kerek, amma olarğa bedava para berilmeycek, böyle kredit olacaq olaraq berecekmiz ve lend-liz da bermege azırlıq kösterecek olalar. Amma er şey soñ qaytarılacaq, para artqa qaytacaqtır. Böyle fikirnen tırışa bunı çezmege. Ebet, onen de özüniñ saylavcıların öz tarafdar olğay, mına Amerika bedava bir şey bermey, Amerikanıñ parası yañı qalacaqtır, amma Ukrainanı taşlamamız yolçı, Rusiyege qarşı qarşılıq yaparım dep, onıñ tarafından da şey böyle böyle politik oyunları başladı. Endi kelecegi kösterir. Ket-kete biz yaqınlaşamız saylavlarğa, bütün dünya baqa, em ne qadar yaqın olğanda, olğance, o qadar bilgilerimiz ziyade olacaqtır. Amma diger taraftan, mına köresiñiz, bugünde-bugün Rusiye, demek, bu seçimlerge de çoq böyle nazarnen baqa ve bekley bu seçimlerni, Amerika Birleşken Devletlerinde ötkerilecek Bayden ve Tramp arasındaki seçimlerni ve, ğaliba, Rusiye Trampnıñ qazanmasını istey, çünki Trampnıñ bu Rusiye-Ukraina cenkine baqışları biraz şübeli aytsam, daa böyle yalan olmaz, çünki Tramp çeşit türlü açıqlamalar yapa ve misal olaraq keçenleri dedi ki, men bu cenkni 24 saat içerisinde bitiririm. Ve bazıları dey ki, işte Tramp bu cenkni Qırımnı ya da Donbassnı Rusiyege berip bitirmege istey. Siziñ fikiriñizce Trampnıñ bu prezident olma ihtimali ve imkânı bizler içün telüke yaratamı, yarata bilemi ileride? Çünki bugünde-bugün Tramp aqiqaten de küçlü bir kandidat olıp çıqtı ve qazanma ihtimalı çoq yüksek. Tramp reytingi köterile, ana, o bilip çalışmalar yapqanı içün. Baqıñ, o endi bugünde-bugün Ukrainadan vazgeçemiz demey. Onen de özüniñ tarafdarlarını çoqlata, bilesizmi? Amerikanıñ bütün halqına baqqanda, Rusiyanı olarnıñ aman-aman 90%ı sevmeyler, begenmeyler. Men bilesem, 70%i aslı körmege istemeyler. Böyle bir men menim tüşüncem. Onıñ içün Rusiyağa Amerika halqı tayanıp da, o kandidatqa qol tutıp da, eger Tramp, meselâ, başlasa Putin ögüne tiz çöküp da onı öpmege mañlayındanmı, yanaqlarındanmı, Amerika onı oña qol tutmaz. Amma Tramp yolları kösterse, nasıl etip Ukrainanı bu cenkten qurtarmağa, işğallarnı, işğalcılarnı Ukrainadan çıqarmağa ve Avropa kartası deñişmege ve bu halqara sıñırlar yerine kelgen, 91 seneniñ sıñırları, buña yollar açıp becerip başlasa areketler, bütün Amerika halqı oña qol tutar. Soñ onı eger de, mına, meselâ, Putinnen körüştimi, körüşmedimi, laf ettimi, laf etmedi, o ekinci planğa qayta da, çünki dünya baqacaq, nasıl etip Ukrainanı qurtarmağa bu yañı, eger saylansa, prezident areket yapacaq. Onıñ içün bir zamanlar bizler de bir baqqanda Trampqa pek qıyış baqtıq, amma soñğı zamanlar o areketlerini, bu prezidentlikni saylavnı yeñmek içün areketlerini, ebet, añlaysıñ, o öyle bir politik olıp tırışa özüne maksimum böyle reyler almağa. O, eger o öyle becermese, o saylavlarnı keçmeycek. Onıñ içün bu politik oyunı men asla bek işanmayım. Tramp prezident olsa, mesele Ukrainadan çevirilecek de, Rusiyağa barıp qoşulıp, bütün dünyağa böyle koşmar yapmağa. Yoq. Olmaz deysiñiz? Yoq, men bellesem, öyle olmaz. Çünki dünya, Avropa, er kim özüniñ halqı oña qarşı çıqar. Ve impiçmentke oña bir şey degil, bir impiçment politikasını alıp barırlar. Men bellesem, oña o yapmaz. O öyle öyle alğa qalmaz ve dünyanı da böyle alğa qaldırmaz. Baqıñ, keçken zamanlar, meselâ, bu Cevilin atışma tankqa qarşı böyle çezgen adam Tramp edi menim aqılımda olsa. Tramp edi, aynen. O, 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 bilesizmi, o zaman, o zaman öyle bir böyük bir yardım edi Ukrainağa, men bilesem, o zaman bu Cevilinler Ukrainağa vaqtında kelmese edi, ruslarnıñ tankları bütün Ukrainanı basıp alacaq edi. O qadarlıq. Ana, onıñ içün onı da köz ögüne ketirmek kerek, Trampnıñ yapqan işleri. Ebet, añlaymız, onıñ da artı bek temiz degil, bazı bu Putinnen bekçe bir qonuşmaları ve evelki işleri, bir şeyler aytıla, baqarmız. Amma, amma mutlaqa Putinge sarılıp da oña satılmağa, o bu yolğa özü de barıp olmaz istese bile, çünki halqı, Amerika halqı oña yol bermez. Bu respublikan kongressmenleri, kongressmenleri, demokratlar oña yol bermezler ve Onı bek biz qasevet etmeyik. Şimdi bizim bütün qasevetimiz, mana, yanında Bayden bu 61 milliard berilsin dep işin alıp bara, sağ olsun, tırışa, küreşe, amma daa toplap olmay bütün küçlerini, tezce bu çezilgey, amma çezilecektir, onsuz olmaz. Bilesiz, men Böyle bir fikir keçenleri eşittim, bağışlañız, sözüñizni böldim. Misal olaraq, bu Trampnen alâqalı çoq şübeler peyda olğanına dair açıqlamalar yapıla ve ilâhre. Ve bazı bir ekspertlernen laf etemiz ve deyler de, misal olaraq, Tramp böyle beklenilmegen areketlerni yapmağa sevgen bir insan. Ve belki de, iqtidarğa kelgeninden soñra, amma tabii ki bu böyle net degil, belki, böyle bir teoriya olaraq aytalar, belki de bu iqtidarğa kelgeni vaqıt mahsus Ukrainağa daa çoq destek bermege başlaycaq da, böylece Baydenniñ elektoratına köstermege tırışacaq, mına baqıñız, Bayden sizge o qadar vadeler berdi, sözler berdi, çoq fazla şey yapalmadı, amma men Mına sizlerge bunı, bunı, bunı yapam, men sizlerge böylece yardım etem, ne bileyim, men sizge F on altılarnı veya F 35 lerni artıq bermege başladım ve ilâhre degen areketleri de ola bile, mahsus bu Baydenniñ elektoratını özüniñ tarafına çekmek içün. Yani böyle fikirler de bar. Siziñ fikriñizce, Tramptan bunı beklemege mümkünmi? Amma er alda belki de Bayden daa qazanır, daa bilmeymiz. Ebet, mümkün. Baqıñ, eki kandidat çıqtı ortağa. Biri qartayğan, güzel adam edi, evelden beri çoq yardımlar ete edi, em tırışa, Bayden. Amma yaşnen, yıllarnen kimse küreşip olmaz. Ne deseñ de, o adam qartaya. Adam qartayğan soñ, bizler qartayğan soñ, fikirimiz başqaca ola, energiyamız başqaca çalışa, bir bilesizmi, ümüt etmegen dembellik de kele içiñe, asla añlap olmaysıñ, ne içün onı becerip olmaysıñ, amma o qartlıqtır, qartlıq basa. Bayden böyle alğa qaldı, onı qartlıq basa. Er bir adamnı qartlıq basa. Bir belli adamlarda, meselâ, 200 yıl yaşap dünyanı qaşmar yapmadı. Episileri vaqtı kelgende öyle kete. Ana, Baydenniñ perspektivası böyle. Şey, Tramp. Tramp, ebet, o yaşı o qadarlı degil, amma da o bir yañı bir. taktik strategiyasın yañıca başladı. Bu strategiyanı bir parçaların men özümcasına begenem. Meselâ, birinciden o Avropanı uyattı. Bu, bu evelden bu yuqlağan Avropa, bazıları Gnila Avropa dediler, çeşit laflar qoşa ediler. Avropa aman öyle de, ğaliba, öyle alğa da qalğan edi. Yuqlap qalğan edi. NATO ükümetleri olıp, NATOğa parasını becerip, vaqtına bermeyi, bütünley Amerikanıñ ijdiveniyasına, onıñ cepine oturıp, keyflenip yaşay ediler. Ya böyle yaşayış olmaz. Birinci de, öyle yaşayış, mına qorantaña, balalarıña böyle komfort er zaman er şeyni berseñ yaşamağa, o qoranta ne olacaq? O balalarnıñ perspektivası olmacaq, çıqmacaq, olar dembeleşecekler ve çalışmağa asla fikirleri de olmacaq, em bu qoranta soñ yavaş-yavaş ğayıp olacaq. Tramp bu taraftan Avropanı uyattı, dedi, eger siz isteseñiz, biz sizlerni beraberlikle biz qorçalağaymız, bu qorçalav tek biz bir taraf olmaz, beraberliknen olacaq. Siz de bu para meselesine qoşulacaqsız, siz de bu para ağırlığını çekeceksiz, siz de azırlıq tutacaqsız, kelecek olacaq duşmanlarğa qarşılıq beraber yapqaymız. O taktikasını men bek begenem, em o effektini de biz duyduq. Eger abu Tramp bu işlerni başlamasa edi yapmağa, bugün Avropa Ukrainağa böyle qol uzatmağa da çaresi olmaz edi. Bu birinci azırlıqlarnı, men bilesem, Tramp olarnı tepmelep, tepmelep bir qararğa ketirdi de, bular añladılar, Amerika olarnı qorçalamaz, özleri başlamasalar öz hayatlarını saqlamağa ve Ukrainanı qorçalap da özleriniñ ükümetlerin onı qorçalamağını añlap başladılar da ve böyle areketler yapıp başladılar. Ana, men bu taraftan duyam, Trampnıñ bir güzel tarafını duyam. Añlaysız? Men, çünki o yahşı bir adımdır. Ekinci, Tramp dey, Ukrainağa, meselâ, bedava şey bermeycem, lend-liz bereyim, kredi bereyim, böyle lgot krediler bereyim, bereyik keregi qadar, qullansınlar, özleri qorçalasınlar. Men de oña da razımın, pek yahşı. Eger Ukraina kredi paraların alıp, silâh alıp özüni qorçalasa, tüşünecekler, korruptsiya, mında korruptsionerler tırışalar o paradan hırsızlamağa ve faydalanmağa, halq oña yol bermez. Er kes qarşı turacaq, diyecekler, nasıl bizim halqımız, ükümet bu paraların qaytarılacaq paralarnı kelecekte cenklerden soñ sizler mından hırsızlap faydalanacaqsız, biz ne içün sizge, siz içün çalışacaqmızmı? Balalarımız bu güzel yaşayışnı sizler içün tez zamanda körip olmaycaqmı dep, bu korruptsiyağa qarşı bütün halq ayaqqa turmaq mümkün ve tez-tez bütün reformalarnı keçirip, böyle keskin qanunlar alıp, bütün korruptsionerlerni Ukrainadan yoq etmege çalışmalar başlamaq mümkün. Onıñ içün men bu kredi parası kelecegi, qaytarılacaq para kelecegi, onıñ da yaramazlığı, yaramaylığını men körmeyim. Çünki bedava şey dünyada olmay. Bedava tek ola yañı doğğan balağa anası emizdire, o zaman bala bilmeyi bedava aş ala. Amma bala ösken sayı başlay añlamağa, özü tırışmaq kerek, qazanmaq kerek, çalışmaq kerek ve özüñ baqay. Ve kerek olsa, qartlığına anasını, babasını da baqay, kötergey. Mına böyle, men böyle paralel er zaman. Yaşayış boyu qorantalar, qorantanı qoranta tüşünip, halqnı tüşünip, boyu politikanı da böyle keliştirecek olan, öz zaman böyle fikirlerni onıñ içün sizlernen de bölüşem. Sağ oluñız, bu aqiqaten de çoq qıymetli fikirler, bugün de bugün, çünki bir çoqlarınıñ, bilesiz, Riza ağa, rus ruhı tüşe, çünki bu silâh da kelmey, Amerika Birleşken Devletleri da qarar qabul etmedi bizge destek meselesi ile ve atta keçenleri Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy bile bergeni nevbetteki intervyüsında, işte, bir uçaqqa 30 uçaq qarşı olğanı vaqıt, Bir roketke on roket qarşı olğanı vaqıt bu cenkni qazanmaq mümkün degil degen bir açıqlama yaptı ve bu aqiqaten de biraz böyle ruhtan tüşürgen bir açıqlama ola, amma diger taraftan biz añlaymız ki, bu aqiqat, yani bu doğru ve böyle açıqlamalar olmasa, ğarbiy memleketler de mındaki vaziyetniñ tamamını yahşı bilip olmazlar ve bu kibi yapılğan açıqlamalar bizge berilgen destekniñ daa da çoq berilmesi içün belki de diger taraftan yapıla ve böylece olarnı buna bir teşvik ete, yani provoke ete ğarbiy ülkelerni bizge silâh bermege. Amma er alda şimdi rus quvetçileri körgenimizge köre farqlı yöñelişlerde bu vaziyetnen faydalanmağa tırışalar ve farqlı yöñelişlerde taarruz operatsiyalarına keçip Ukraina silâlı quvetlerini, demek, keri çekmege tırışmaqtalar. Aynı zamanda, demek, şimdi Ukraina prezidenti yañı mobilizatsiya qanunı imzaladı, Putin anda insanlarnı mobilizatsiya etmege devam ete ve bularnıñ çerçivesinde sözde muzakereler aqqında farqlı-farqlı cümleler tizile diger memleketlerniñ liderleri tarafından. Yani umumiy bu vaziyetke baqar ekende nasıl tüşünesiñiz, şimdi bu cenk şiddeti ile devam etecekmi ya da Türkiye ya da Kim Çen In, Makronnıñ degeni kibi böyle bir mirnıy plan çerçivesinde bir muzakere masasına oturılacaq? Mirnıy plan lafı ebet kete bere, yüre bere, amma bir añlamaq kerekmiz, em bizler añlaymız, Ukraina halqı da añlay, Avropa halqı da añlaylar, aman-aman bütün dünya da añlay. Rusiye şey anneksiya yaptı, qoluna alıp Ukraina, Donbass ve başqa bir Zaporojye oblastleri qoşup, şey eger mirnıy plan lafı ketse, o bazarlıq yapacaq, meselâ, Qırım qalsın Rusiyağa, Donbass qalsın Rusiyağa, yahşı Zaporojye, Hersonnı qaytarayım, meselâ. Qaytarayım bazarlıqnen, ana, amma eki bu taraf bizge qalsın dep, cenk bitsin, bitecek dep toqtata edim. Sanki bir, bilesiñmi, bir raatlıq kelgen kibi duyula, halq boldurdılar cenkten, ana, belkim böyle yahşı olur edi dep tüşünip başlasañ, amma Qırımnı qoluna tutmaq içün soñuna Ukrainanı yoq etmek kerek. Ne zaman Ukraina ükümeti, ukrain halqı olmasa, o zaman Qırımğa qaytartmaq lafı çıqmacaq dünyada. O zaman Qırım qalacaqtır ruslarnıñ qolunda, tek o tamır halqı, biz çoqluq degilmiz, bek azmız halqım, tek bizim küreşimiznen olar küreşecekler ve yıllar boyu bizlerni dağıtacaqlar bütün Rusiyada, Qırım qalacaq ruslarda. Onıñ içün Rusiye bir zaman razı olmaz bu mirnıy projege imza qoysa da, amma yarınğı adımı yana da Ukrainanı basıp almağa, yoq etmege. Soñdan daa uzaqça baqsaq, eger Ukrainanı yoq etmege onıñ planına tursa, Avropa Birligi ükümetleri, olar da tüşünmek kerekler, Ukrainanı yoq etse, Ukraina halqını dağıtsa Rusiye boyunca ve bütün Ukraina rus bir federasyonı olıp da, rus tili, rus dini, er şeyi ruslaştırıp da. qoşulsa, ondan soñ adım basılacaq Avropa tarafqa, Baltiya ükümetlerine, Poloniyağa, Almaniyağa, ne içündir demesiñ, Frantsiyağa ve başqa. O, Putinniñ maddesi, olarnıñ politikaları yüzler yıllarnen biz köremiz ve añlaymız, olar toqtamacaq bir ükümetler, ükümettir. Onı toqtatmaq içün tek mına bu fursatnen faydalanıp, o yañğış adımlar yapqan soñ, bütün dünyağa köstergen soñ özüniñ ne qadar bir aqsız, añsız bir ükümet olğanın ve onıñ halqı da ne qadar bir pis halqı olarğa qol tutıp artlarında yürgen köstergen soñ, bu fursatnen faydalanıp Avropa, Amerika ve başqa dünya ükümetleri birleşip Rusiyeni başqa bir formatqa qoymaq kerekler. Nu, böyle qısqa aytqan kibi, onı dağıtmaq kerek. Anda federatsiyan ükümetler bar, Tatarstan deysiñmi, Altay deysiñmi ve başqa bir respublikalar, Kavkaz ükümetleri, olar episi ayrı-ayrı ükümetler olmaq mümkün yapmağa da, meselâ, Moskoviya bir ükümeti da, meselâ, qaldırıp ufaçıq, o da, meselâ, olsun. Ana, bunnen de, bunnen de Rusiye basqınlığı dünyağa yüzyıllarnen bu basqınlıqlar toqtatmaq mümkün. Ya nükleer silâh ne olacaq? Silâhlarnı, Bu yader, yader silâh. Çünki bütün ğarbiy ülkeler bu silâhtan qorqadı. Yani Rusiyeniñ dağılmasını istemeyler, çünki bu silâhlarnıñ kimniñ qolunda ileride olacağı ve tüşecegini bilmeyler. Ve misal olaraq, peyda olacaq 30 memleketniñ elinde, 30 cumhuriyetniñ elinde 30 nükleer silâh olması yerine, bir Rusiye devletiniñ elinde nükleer silâhnıñ olması, misal olaraq, ğarbiy ülkeler içün daa yahşı, daa faydalı, daa qolay. Amma, misal olaraq, Rusiye dağılsa 30, bilmeyim, cumhuriyetke ve er cumhuriyetniñ qolunda bu nükleer silâh olsa, ki bunıñ imkânı da ayrı bir mesele, mümkünmi, degilmi, onda da tartışmaq mümkün, amma böyle bir teoriya mevcut ve sanki dersiñ, ğarbiy ülkeler aynen bu sebepten Rusiyeniñ dağılmasını istemey ve bugün de bugün Ukrainağa yeterli derecede silâhlarnıñ bermegeniniñ esas sebeplerinden biri de bu, asılında. Dünyada büyük bir krizis başlandı. Daa bitmedi bu krizis. Endi başlap, qızışıp başladı, daa ögüne ne olacağını bilmeymiz. O krizisni toqtatmaq içün böyle adımlar yapmağa bütün ükümetler, bütün halqlar, padişalar azır olacaqlar. O zaman yader silâhnı Rusiyeniñ tek Rusiyeniñ degil, özleriniñ bile atom silâhların bütün ükümetler razı olmaq kerekler de, em böyle razılıqqa kelmek mümkündir, em oña men bir işanç taşlayım, o yader silâhlarını bütün netip bozup, dağıtıp ve olardan bu yader yaqılı, toplivo, yapacaqlar, Yaqıcı. Olarğa saqlap, başlaycaqlar atom elektrostantsiyalarını bütün dünyağa bermege de, dünya elektrik, bedava elektrik tapqanlar, ucuz elektrik yasağaylar. Ve bir ükümetke de razılıq bermezler yader atom silâhın yapmağa da ve tutmağa. Onıñ çaresi tapılır. Eger böyle çoqluqnen şey böyle bir fikirge kelseler, meselâ, Amerika, Avropa ükümetleri, Çin ükümeti kelişseler, bitti. O Rusiyanı buña keliştirdiler, bir yaqqa o çekilip olmaz. Koreya deysiñmi, olar onı da bir künde onı bütün silâhlarını tartıp alırlar. Böyle bir nege kelmek mümkün, çünki biz halq adam, ne bizim farqımız bar, meselâ, Qoydanmı, eçkidenmi, ayvandanmı, biz ayvan degilmiz. Bizim aqılımız bar. Bizim aqılımıznen şi iskusstvenıy intellekt da başladı çalışmağa, o iskusstvenıy intellekt şi başladı bizim aqılımıznı, fikirimizni artqa qaldırıp, o ögge ketmege. Bu iskusstvenıy intellekt şey, öyle bir qararğa kele, biz, biz, bizge daa çoq şeyni açıqlamaylar, o, bu bütün neler gizli kete, çoqusı. Bir zaman olar qoyacaq bu iskusstvenıy intellekt, bu sözlerni qoyacaqlar, menim bu aytqan fikirim, meselâ, qoyarlar, yader silâhın dünyadan yoq etmek kerek ve o zamanda Rusiyeniñ bu probleması çezilecek ve bir ükümette de, bir federasyonğa da yader silâhı qaldırılmaz. A, bunıñ pek imkânı yoqtır, Riza ağa. Yani menim fikirimce, bugün de bugün dünyalar artıq bu yader bataqlığına o qadar battı ki, iç kimse ondan vazgeçmez. Çünki üçünci ve dörtünci dünya savaşını da toqtatqan Faktorlardan biri, bu yader silâhnıñ mevcudiyeti. Çünki bu silâhlarnıñ bir-birinde olğanlarını añlağan ülkeler, bütün dünyanıñ tamamen yoq etilmemesi içün silâh tuta. E, bu büyük bir böyle bir paradoks. Qorçalanmaq içün silâh tutalar, yader silâh tutalar. Amma yader silâh olmasa, menim fikrimce, endi bir çoq memleketler bir-birinen savaş ilân etip cenkleşir edi, degilmi? Aytam da, iskusstvenıy intellekt şi öyle ögge kete, bütün ükümetler, padişalar, institutlar, olar onı tutmağa beceramacaqlar. İskusstvenıy intellekt, men böyle öz, nu, böyle közüm ögüne kele, qarar çıqarsa, dünyanı saqlamaq içün toqtatmaq kerek dese, o er şeyni özü toqtatacaq. Kerek yerine elektrigi söndürir, kerek yerine, bilmem, kerek işleri yaptırır. Ükümetleri dağıtır. Belki bazı yerlerge de böyle bir lokal cenkler yapıp, bazı avu añlamağan adamlarğa, añlamağan partiyalarnı yoq etmege de tırışır, çare tapıp, onı biz asla añlap da bolmamız. Öyle bir zaman kele, em bilmem, biz, belki de biz o zamannı körerik, qısmet olsa, çünki o bek Bek ögge ketip başladı. Mına biz köremiz Elon Musk yapqan işleri, becergen işleri. Amma o bir özüniñ böyle korporatsiyaları bar, amma öyle alıp bara özün, sanki bütün dünyadan qorqmağa kerek, añlaysızmı? Daa onıñ qoluna bütün iskusstvenıy intellekt daa qoluna degildir, amma Yana da onıñ bilgileri, korporatsiya işleri o qadar yüksektir, kimse dünya oña qarşı çıqıp olmay, qaysı bir ükümet oña qarşı çıqıp olmay. Ve bir şey begenmeseler de, padişalar oña önden körüşip, yalvarıp laf eteler. Mına böyle zamanlarda biz yaqınlaşamız deyim. Onıñ içün kelecegi Kelecegi öyle olmalıdır. Soñundan, bilesizmi, daa bir tüşüncelerim ola. Ne içün, meselâ, birden silâh bermeyler de, bu Rusiyanı birden basıp yoq etmeyler içün saqınmaqları bar. Daa anda aqılsız adamlar bayağı bar, o yader knopkalarını tutıp oturalar. Olar bir tüşünmey bir iş yapmasınlar da, soñ onı artqa qaytarıp olmasın dep, onıñ içün de belkim bu cenk böyle pek sıcaq olmayı, böyle yavaş-yavaş ketkeni, bekleyler bir deñişmeler olğay, dünyağa bu deñişmeler yaqınlaşa. Nasıl deñişmeler bilmem, no, birinciden men bu iskusstvenıy intellektni körem, ekincide duyam, dünya añladı Rusiyeniñ, Putinniñ rejimi ne olğanın. Men bilesem, o rejimniñ böyle avtoritet dünyada olmağanın ve. Onıñ kelecegi olmağanın er kes duyup, Çin ükümeti de, men bellesem, qoşulıp böyle dünyağa da bu yoldan, Putinniñ yolundan vazgeçmege tırışır, dep, böyle tüşünceler, işançlar bar mende. Ya Çin, siziñ fikriñizce, keçenleri körgendirsiñiz, Si Szinpin Olaf Şoltsnen ötkergen nevbetteki böyle körüşüvinde Almaniyada press-konferentsiyağa çıqıp dedi ki, biz Rusiyeniñ ve Ukrainanıñ iştiragi ile böyle bir barışıq konferentsiyası ötkermege isteymiz. Bundan evel Makron Si Szinpinniñ bu cenkniñ toqtatılması meselesinde büyük bir rol oynay bilecegine dair açıqlama yapqan edi. Yani siziñ fikiriñizce Çinniñ mında faydası nedir? Çünki bir taraftan olar Rusiyege destek bermege devam eteler, farqlı qapalı qapılar arqasından Rusiyege Çinden destek kele. Bu aqiqat, yani bu bir fakt ve buna dair bir çoq deliller, isbatlar bile mevcut. İran Rusiyege destek bere, yani diktator memleketler biri-birlerine destek bergenini köremiz. Amma diger taraftan Çin Çin çıqıp, biz böyle bir konferentsiya ötkermege isteymiz, dep açıqlama yaptı. Siziñ fikriñizce, mında olarnıñ faydası ve menfaatı neden ibaret? Men bir zaman inanmam, Çin halqı rus halqını, rus ükümetini, bu rejimni begengenine iç da inanmam. Rus, o Çin ükümetleri mına tarih boyunca baqqanda bir zaman Rusiyağa pek yaqın barmay ediler. Rusiya kelip olarnıñ ükümetlerini qarıştırdı, millionlarnen adamlar öldürtip, bütün Rusiya kirişti olarnıñ içine, topraqlarını tartıp aldı. Kerek vaqtını bu sistema Grad birinci olarnıñ başlarına taslap yaqtı olarnı, Damanskiy ostrov olğanda bu krizis. Onıñ içün Çin ruslarğa qol tutqan kibi yapa, tek Amerikanen bir birge qalmağa, añlaysızmı? Amerikadan saqınıp, Rusiyanğa da qol tutqan kibi, Amerikadan eger birge bir qalsa, Amerika Çinni ekonomik taraftan basıp yoq etecek. Amma Rusiyada olsa, daa biri olsa, olar bir işanç taşlaylar, Amerika o qadar ögge, yuqarı köterilmez dep. Onı da men bazıda tüşünem, dünyada eki polyar dünya olmaq, o da bir havflı bir şey, çünki köremiz ne ola. Mnogopolyar dünya olğanın desek, ebet, yahşı olacaqtır, eger aralarında atom silâğı olmasa, eger aralarında demokratik añlaşmalar olsa, çalışmalar olsa, o zaman niçün de olmağay, böyle çoq polyar ükümetler bir-birinen normal ekonomik işlerin alıp barıp, tırışıp, ekonomik ekspansiyaların yapıp, meselâ, mümkün edi. Onıñ içün bu böyük politikağa da da olar öz bir neleri yolun tapmadılar dep men men duyam, meselâ. Bir qararğa kelmediler, amma kelecektirler. Qıtayğa, Çinge, bağışla, Çinge böyle böyle dünya havflığı keregi yoq. Yader cenki başlasa, onıñ milliard halqı da oña tesir etecek, olar da ğayıp etecekler. Onıñ içün onı olar da añlaylar, er kes añlay. Ya, mına bilesiz, daa laf etmege istegenim soñki bir mesele bar edi bugün siznen, Riza ağa, çünki misalâ tünevin, on yedinci aprel künü, biz 1938 senesi Stalin rejimi tarafından öldürilgen, qatletilgen maarifçilerimizni, ilim adamlarını, yazıcılarını, gazetacılarını ve bir çoq diger bizim halqımıznıñ sadıq ve parlaq evlâtlarını öldürgenine dair, demek, meselelerni laf ettik ve. Aqiqaten de 1938 senesi on yedinci, on sekizinci aprel künleri çeşit türlü memleketlerde, Azerbaycan olsun, Qırım olsun ve farqlı diger taraflarda bu türk milletiniñ parlaq kişilerini Stalin rejimi yoq etti. Amma asılda olarğa bir vaqıtları, yigirminci seneleri atta imkân bile tanılğan edi, e, Qırım ASSR qurulğanı vaqıt, ilerilemege, anda inkişaf etmege, halqnı, tilni, medeniyetni, adetlerni ve ilâhre, amma neticede 38 senesi episi öldürildi ve bundan soñra, yedi yıl soñra, altı yıl soñra bütün qırımtatar halqını vatanından sürgün etti Stalin rejimi. Siz o adiselerni nasıl hatırlaysıñız ve siziñ fikirñizce, Riza ağa, o vaqıtları yüz bergen adiseler ve halqımıznıñ bu kibi meşur insanlarnıñ öldürilüvi bugünde-bugün bizge, halqqa, nasıl tesir etti ve bugünde-bugün is etilemi üzerimizde bu yapılğan deşetli facia? Men siz bu sualni maña açıqlağan soñ bir-eki arhivlerni açıp baqtım. Soñ ne duydum, men 54 senesi doğğanda da spetsposeleniyada men doğğan künümden başlap spetsposelenets edim, sayıla edim. Tek 56 senesi bu spetsposelenets bizim halqımızdan çıqarılğan edi. Onıñ içün eki yıl bala olsam da bu nege rejimde turğan ekendim. Menim qarbabam Şevki Osman bu yaşlardan tırışıp sovet ükümetinen bizge kün açılacaq, bizim halqımız ögge ketecek dep zamanına köre qoşuldı bu işlerge, çalıştı. Anda Qırımda Bağçasaray rayonına kolhozlar, o zaman kolhoz açmaq bir işler alıp barıla edi. Onı aça edi kolhozlar Stilâ köyüne, Hovuş köyüne, Fatih-Sala, meselâ, Özenbaş, bir qaç, dört-beş nelerli köylerde böyle kolhozlar organizasyon yapıp iş alıp bara edi. O zamanına baqqanda, qartlar benim soñundan daa endi aqılım kese edi, olar pek yahşı babam içün ayta ediler. O kelgen soñ böyle organizasyon işler yapa, becere edi. Biz asla ötmek kördik, yaşayış kördik dep, öyle zaman tırışa edi. Amma da vaqtı keldi, vaqtı bu repressiya o zamanları, onı, onı, o 18 sentâbrde 37 senesi alalar ve 38 senesi fevralda ceza qoyalar za kontrrevolütsionnoyu deyatelnost, rastrel dep, ana yarım yıldan soñ kamerada tutıp onı iyül 38-ne atıp taşlaylar. Ana bu halqımıznıñ, neçün bu qarbabanıñ, Şevki Osmannıñ men biografiyası şey aytıp başladım, bu yaşlar o zaman tırışa ediler öz halqı içün bir hızmet etip, zamanına köre kötertmege ve bu avtonomiya qurulğan soñ 21 senesi öyle bir işler kösterdiler, bütün sovet ükümetine birinci ordenler alındı o respublikamızda, öyle bir çalışmalar yaptı, amma rus repression sisteması, kommunistik sisteması, men soñ añladım bu kommunistik sisteması ne olğanını, o kommunistik sisteması mına bugün russkiy mir dep deyler, aynı o kommunistik, o da russkiy mir eken. Onı men o zaman farqına barmay edim. Amma şey ana tüşüne tüşüne öyle qararğa keldim, bu kommunistik sisteması tek Rusiyağa hızmet etip, özcasına adını russkiy mir qoymayı, kommunistik mir bütün dünyağa kommunizm keçirmege, bütün dünyanı qoluna alıp, böyle diktatura keçirmege, dünyanı qaplap almaq içün tırıştılar. Onıñ içün de. Bizim halqımız, bizim respublikamız olarğa, olar içün bir közge bir çöplük kibi begenmediler. Nasıl etti bu halq böyle bir güzellikni ögge ketip, olarnı yoq etmek kerek ediler. Bütün intelligentsiyanı, bütün bilgi adamlarını, bütün çalışqan, ögge alıp barğan halqnıñ adamların toplap, tapıp, mahkemeler yapıp, er yerge atıp-atıp taşladılar, gulaglarğa qapatıp yoq ettiler. Ana, öyle etip, tek bizim halqımıznı degil, bütün sovet ükümetinen intelligentsiya taraftan qırdılar da, çünki eger olar onı toqtatmasa ediler vaqtında, bu halqlar endi bilgi alıp, çalışmalar yapıp, ekonomikasını kötertip, bu rejim, diktatura rejimine dayanmacaq ediler ve Stalinniñ çalışmaları bitecek edi. Onı ögüne almaq içün bu repressiyalarnı yaptırdı ve biz duydıq, nasıl soñunda alıp bardı, nasıl cenkler alıp bardı, qaç millionlar, onlar millionlar halqın öldürip, öldürip, milletine baqmay asla, ruslar deysinmi, gruzinler deysinmi, qırımtatarlarmı, başqa milletlermi, epsin öldüre, öldüre yoq ettiler. Bu rejim o zaman kommunistik rejimi edi. Bugün o rejimniñ adı Russkiy mir. Onıñ içün bütün dünya añlamaq kerek. Eger yani qaytmaq isteseñiz, bu onlar million ya da yüzler million ğayıp olğan bu dünyadan adamlar bu rus millet mirni qol tutacaqsız. Eger istemeseñiz, toqtatacaqsız. Rus mir, russkiy mir böyle ve ravnâyetsa kommunistiçeskiy mir, olar olmamaq kerek bu dünyada da. O zaman dünya bir kün körer edi ve halqlar episi yaşap Allanıñ bergeni yaşına kelir edi. Bu, elbette ki, çoq facialı adiseler ve ümüt etemiz ki, bular iç bir vaqıt tarihte artıq tekrarlanmaz, çünki biz bundan çoq zarar kördik. Aqiqaten de, bizim maarifçilerimizniñ öldürilmesi ve halqnıñ böyle bilim adamlarından ıraq qalması bizlerge çoq büyük zorluqlar ileride yarattı. Amma ümüt etemiz ki, bugün de bugün bizim yañı maarifçilerimiz, yañı ilim adamlarınımız, yañı bilim adamlarımız, şairlerimiz ve ilâhre peyda olur ve halqımıznı daa yüksek mertebelerge alıp keter. Çoq sağ oluñız, Riza ağa, yayınımızğa qoşulğanıñız, suallerimizge cevap bergeniñiz ve böyle meraqlı yayın biznen alıp barğanıñız içün. Nevbetteki ATR telekanalınıñ yayınlarında körüşmek üzre. Sağ oluñız. Riza Şevkiyev, Milliy Meclis azası, bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, men misal olaraq, bazı meseleler tekrarlana, e, bazı adiseler tekrarlana. Tarihiy adiselerni er sene biz hatırlaymız, añlatamız ve ilâhre, ve yayınımızğa qoşulğan musafirlerimizniñ de çoqusı, demek, aynı kişiler, amma bunıñ büyük bir emiyeti bar, bilesiñizmi, ne içün? Çünki biz olarnen qırımtatar tilinde laf etme imkânımız bar ve bu bizim menligimizni, bizim özgünligimizni saqlağan bir şeydir. Yani, eger de biz qırımtatar tilinde yayınlarnı yapmasa edik, qırımtatar tilinde mında teşrif buyurğan musafirler ve bağlanğan musafirler ile farq etmez, laf etmese edik öz ana tilimizde, biz qırımtatar telekanalı olmaz edik, birinciden. Ve ATR telekanalınıñ esas maqsadı asıl da, ATR telekanalınıñ esas vazifesi bu, ana tilimizni keñleştirmek, Halqımıznı bilinçlendirmek, aydınlatmaq, em siyasiy manada, em farqlı medeniy manalarda, diplomasi ve ilâhre farqlı-farqlı saalarda daa fazla bilgi saibi ettirmek halqnı, özgünleştirmek, menligimizni saqlamaq, inkişaf etmek ve elbette ki, eñ müimi bu, ana tilimizde laf etip, ana tilimizde yayınlarımıznı yapmaq elimizden kelgence. Elbette ki, 2012, 13, 14, 15 seneleri yapılğan Atta 16, 17, 18 seneleri yapılğan ATR telekanalında yayınlarğa artıq beñzemez, çünki bugünde-bugün bu cenk er keske tesir etti ve birinciden ATR telekanalı da bir çoq. Yayınlarını sıñırlamaq mecburiyetinde qaldı, em cenk sebebinden, em insaniy yetmezsizlik sebebinden, çünki kadro yetmezsizligi sebebinden, yani bu problemler mevcut, olar iç bir yerge ketmedi. Amma bularğa baqmadan biz daima elimizden kelgence bu kibi yayınlarnı yapamız ve yapmağa devam etecekmiz, çünki bu bizim esas vazifemiz. O sebepten, sayğılı arqadaşlar, bizler içün müim olğan Qırımtatarlarnıñ ATR telekanalı ile beraber olıp, bizim yayınlarımıznen beraber olıp, kene de taqip etmesi. Biz zaten halq içün, milletimiz içün mında bulunamız ve çalışamız. Ve ümüt etemiz ki, ve bu ümütnen yaşaymız, bir vaqıt, bir kün biz Qırımğa mıtlaqa qaytacaqmız ve işğalden evel ATR telekanalınıñ seviyesi nasıl edi, aynen oña beñzer, amma çoq daa yüksek Mertebelerge ATR telekanalı ve ümüt etem ki, onıñ yanında bir çoq diger qırımtatar tilinde yayın yapqan mecralar inkişaf etecek. ATR ile oluñız. Körüşmek üzre.